Сяргей Ціханоўскі ўжо ў эфіры. Наконец добрался до канала. Ребята молодцы, наснимали столько роликов за 4 года. Не прайшло і 3 дзён з моманту, калі Сяргей Ціханоўскі апынуўся на волі, а ён ужо вярнуўся на свой YouTube канал «Краіна для жыцця». Вельмі цешыць тое, што нават пасля 5 год у адзіночнай камеры Сяргей не згубіў гумару і аптымізму. Не поверите, свело вот здесь и вот здесь со смехом. Мы это уже не первый дубль записываем. І ён кажа, што ўжо нават праглядзеў некалькі ролікаў, якія здымалі яго калегі на канале. Я посмотрел, ночью не спал, четыре ролика, где новости реальные, четыре где-то или пять кефиров, ржал, ржал, реально, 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 ну молодцы, пришел, их хвалил сегодня так, они говорят: «Да нет, ты шутишь». Я говорю: «Реально круто». І самае галоўнае, Сяргей анансаваў сваё поўнае вяртанне. Когда Сергей Тихановский появится на канале, когда начнутся стримы, все это начнет. Сергей появился, стримы начнутся. Скоро Начнутся начнутся, когда? скоро начнутся. Скоро. Как только. Да, Вот давай так, да. как только, так сразу. Вельмі чакаем.